Ӟечбуресь! Студиын Светлана Белых. Тодматске элькунысь иворъёсын. Удмуртилэн тӧроез Александр Бречалов Россия президентлэн улосвыл приёмнояз калыкен пумиськылӥз. Улосчиосмы кивалтӥсь доры пӧртэм ужпумъёсын вазиськылӥзы: эмъюрттэт сётон, улонни басьтон, гурт улон но мукет. Тӧро ваньмызлы юрттэт сётыны тыршиз. Здравствуйте. Здравствуйте. Вон туда, туда. Я вас ждал. В бюджете республики. Тӧро доры вазиськиз Вотка ёросысь Маргарита Метлякова. Куать ар талэсь азьвыл со куштӥськем гуртын ферма пуктӥз, пудо вордыны кутскиз. Но гуртын та дырозь электротыл ӧвӧл на. Матысь гуртозь куинь иськем. Александр Бречалов ӵектӥз «Начинающий фермер» программае пыриськыны но утэм коньдонэн электротыл кыскыны. Нош таиз нылкышно элькунысь парикмахеръёслэн огазеяськонзылэн тӧроез Светлана Трояновская. Ӵектонэз — чеберлыко индустрия кластер кылдытон. Ӧнерчиосты дасянэ ужбергатӥсьёсты кыскон. Тӧролы ӵектос кельшиз. Юрттыны мылкыд каремзэ вераз. Кык час ӵоже Александр Бречалов доры элькунысь пӧртэм ёросъёсын улӥсьёс вуылӥзы. Элькун тӧролэн резиденцияз вылӥ но ӧнер сётӥсь дышетсконниосысь азинлыко студентъёс кун приёме вуылӥзы. Соослы кун стипендиосты басьтон сертификатъёс сётӥзы. Дуно ужкагазъёссэс басьтэм сяна, студентъёс элькун тӧролы сюлмаськытӥсь юанъёссэс сётӥзы. Вуоно инженеръёс, дышетӥсьёс, эмчиос, тодосчиос — огзы но соос та кун приёме огшоры гинэ ӧз шеде. Сыӵе луонлык сётӥське ӟеч дышетскем, мер улонэ пыриськем, пӧртэм ужрадъёсын вормонъёс понна. Егор Ардашев али Ижкарысь одӥгаз колледжлэн берпуметӥ курсаз дышетске. Таӵе стипендия сётэ данъяськон аслад сверстникъёсыд котырын, аслад но желаниед вань дышетскыны. Ӵапак ӟеч дышетскыса, тыршыса гинэ вормыны луоно бадӟым курезьёсты но. Туж тыршыса дышетскыны кулэ, сюлмаськыса, умой дышетскыны ветлыны кулэ. Кема калэмез медам поты адямилэн. Мед дышетскыса, дышетсконзэ медам кушты, умой мед дышетскоз. Тӧролэн резиденцияз вуэм котькуд студентлэн али тужгес бадӟым сюлмаськонэз — со тодон-валанъёссэ будэтон. Нош кыӵе луонлыкъёс азьпалан, та юан тросэз понна валантэм на. Егитъёсты сюлмаськыто уже интыяськон, ипотека, уждун, кивалтон ёзъёсы шедён. Мы заинтересованы в том, чтобы вы все, вы лучше находили себя в республике и смогли реализовать свой потенциал и свои инициативы здесь. Поэтому будем это делать. Элькун тӧролэн стипендиез 2001-тӥ арысен сётӥське, егитъёс сое ар ӵоже басьто. Туннэ студентъёс, нош ӵуказе ини пӧртэм быгатонлыкъёсын ӧнерчиос. Улонын асьсэды шедьтонын таӵе вормонъёссы азьланезлы ӟеч инъет луоз. Валентина Русаева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмурт Элькун — Приволжск федерал округысь берпуметӥез улос, кытын опорной шуиськись вылӥ дышетсконни кылдытэмын ӧвӧл. Та ужпумез эскерон борды басьтӥськиз Кун Кенеш. Ужпум шаермы азьын кемалась сылэ ни, но кивалтӥсьёс валтӥсь вузэз бырйыны ӧз быгатэ. Туннэ та инлык понна кык университет нюръяське: Удмурт кун но Ижысь техникая университетъёс. Ог вакытэ соосты огазеяны ӵектэмын вал. Но та ӵектослы вылӥ дышетсконниос дась ӧй вал. Валтӥсь вуз одно ик кулэ. Со дышетон ужлэсь ӟечлыксэ ӝутэ, вылаз ик федерал юрттэт басьтыны быгатэ, шуо ӧнерчиос. Ужпумез сэрттон борды депутатъёс басьтӥськизы. Соин ик, конечно, потэ вал асьме абитуриентъёсмы Ижевскын ик, Ижкарын ик мед дышетскысалзы, не только Казане, Москвае мед кошкылозы, но и мукет улосвылъёсысь но, элькунъёсысь но ми доры но мед лыктысалзы. Малы ке шуоно, асьмеос валаськом, уровеньмы, в принципе, вылӥын шуыса. И туннэ со понна ик вот Удмурт кун университетэн нырысь ик пумиськиськом валаны, кызьыгес соос азинско, кыӵе соос выль направлениос, ӧръёс ужазы куто. Ар ӵоже пуктэм улонниосъя Удмуртия Приволжск федерал округын куатетӥ интые потӥз. Со сярысь ивортэ Удмуртстат. Туэ шаерамы 11 толэзь ӵоже 620 сюрс квадрат метр улонниос ӝутэмын. Со ог 9,5 сюрс квартира. Миымен ӵошатыса, со 1 процентлы тросгес юртъёс пуктэмын. Ваньмыз пӧлысь 260 сюрс квадрат метрлэсь ятырез нимаз адямиосын пуктэм коркаос. Клуб интые клуб-мастерской. Таӵе воштӥськонъёсты возьмало Эгра ёросысь Чимошур гуртын. Выльдӥськонъёс ужан ӧрез быдэсак воштыны чакламын. Нимысьтыз саклык кибашлыослы но соослэн ужъёссылы. Но таин ӵош гуртоослэн мукет осконзы но кылдӥз: оло нош юртэз но выльдозы. Тань мон заготовкаме понӥсько татчы, например, и кошкисько на определённое расстояние кошкисько, и татысен уже учкисько ини шораз, и фантазияме, мар-а, усьтӥсько. Светлана Кожевникова уно аръёс ӵоже ини кызьпу туй вылын суредаське. Мар со адӟиз, таяз радэ художник кӧня ке нунал ортчыса возьматыны но быгатоз. Кибашлы кышномуртэз кемалась ӧвӧл та юртэн кивалтыны юнматӥзы. Табере тани азьпалан воштӥськонъёс луыны кулэ: клуб интые клуб мастерской усьтон. Одӥгез тужгес бадӟым ужпумзы — мастерское калыкез кыскон. Ми малпаськом, ӧжытак направлениез воштӥськиз ке, выльёсыз-а луозы, может, даже ӧжытак современныйгес кыӵе ке. Выльысь ик калык, этот, берытскозы, али мон малпасько, что родительёс туж пиналъёссы понна выро, мед развиваться кариськозы шуыса. Асьсэос но вайылозы, шуныт, уют луиз ке, всё, соос ваёзы. Но шунытэн татын ӵапак бадӟым ужпум. Юртын липетэз но укно-янакъёсты воштоно, соос шунытэз чик уг возё. Али тани кык нунал-а, мар-а, кезьыт воськиз ке, кӧня, 7-а, мар-а градус воськиз. Туннэ и то 12 градус. Нош юрт электрокотёлэн шунтӥське. Толалтэ тыриськонъёс толэзьлы быдэ шорлыдын 25 сюрс пала люкасько. Та вакытэ гуртэ газ пыртон ужъёс мыно. Чагыр эстӥськон кыскыны луоно вал клубе но. Но рос-прос выльдӥськон ужъёс ортчытэмын ӧз ке луэ, татын туннэ сямен ик урамысь омырез шунтозы. Зданиез ремонт лэсьтоно. Солэн шунытэз, может, и луысал но, но зданиез ремонтэз ӧвӧл ке лэсьтэмын умой, липетэз самое главное. Соку шунытэз но шонерак вылэ кошке, ульчаез шунтӥськом, получается. Ёрослэн приоритетъёсын картаяз та юрт пыртэмын, соин оскон кылдэ ик, юрт выльдэмын луоз. Нош кулэяськон клублы вань. Али но кезьытъёс шоры учкытэк, киужъёслы дышетскыны мылкыд карисьёс ӧжыт ӧвӧл. Лыктӥ татчы клубе, этот, учкыны, выставка, веразы вал, что выставка луоз шуыса. Сэре туж чебересь потӥзы, туж тунсыкоесь со береста вылын рисоватьтэмын. И мынам но потӥз рисовать кареме. Нош клуб клуб мастерскойын лыд басьтӥз ке, ужан аръёс но уногес луозы. Татын кызьпу туйлэсь сяна, кулэсь, пулэсь, йӧтынлэсь ужъёс лэсьтыны дышетозы. Лена Слесарева, Руслан Нуриахметов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ Элькун циркын анай-атайтэк будӥсь нылпиослы Выль ар ёлка ортчоз. Празднике Красногорск ёросысь 20-лэсь трос пиналъёс мынозы. Соос «Ас киын лэсьтэм кузьым» федерал акцие пыриськизы, синпельёс лэсьтӥзы. Соосты пӧртэм министерствоосын но ведомствоосын ужасьёслы кузьмазы. Табере нылпиос кузьым басьтэмъёслэсь салам возьмало. Пиналъёс туж возьмало подведение итогов-а, мар-а ини. Ми келям пиналъёслэсь лэсьтэмын киужъёссэс, и соос кыӵе ке, может быть, кузьымъёс но соос возьмало. Лэсьтӥзы открыткаос, кытын поздравление гожъязы, ӟуч кылын но, удмурт кылын но гожъязы. Озьы ик оберегъёс лэсьтӥзы, куклаосты келям, рождественской ангелъёсты келям. Йӧ вылэ султонлы сӥзьыса Ижкарын йӧ скульптураос кылдозы. Дышем сямъя шоркарын йӧлэсь ангелъёсты но архангелъёсты лэсьтонъя фестиваль ортчоз. Сое радъясьёс пыриськыны мылкыд карисьёслэсь вазиськонъёссэс витё. Йӧлэсь ангелъёсты но архангелъёсты лэсьтонъя фестиваль сизьыметӥзэ радъяськоз ни. Ужрадэ Удмуртиысь сяна мукет улосъёсысь но усточиосты витё. Скульптураосты лэсьтон бордын соос 8-тӥ толшорысен тыршозы. Йӧ вылэ султон праздниклы адӟытон вуттэмын луоз. Усточиос пӧртэм символъёсты лэсьтозы, кезьыт йӧэз улӟытозы, улон шокчозы шуыны луоз. Соос Ижкарысь Свято-Михайловской собор но ошмес котыръёсты тулысозь чебертозы киужъёссы. Демидов нимо биатлон огъетын азьланьтӥське «Ижкар винтовка» нимо биатлонъя ӵошатсконъёс. Азьланьтӥсько. Туннэ юниоръёс пӧлын индивидуальной гонкаос ортчизы ни. Ӵуказе но ӵуказе улыса спринт бызьылонъёс. Нош соин артэ Удмуртия куасэн бызьылӥсьёсты вите на. 24-тӥ толсуре Чекерил огъетын калыккуспо марафон ортчоз. Ӵошатсконъёсы 18 Россия улосъёсысь 600-лэсь трос адями пыриськыны мылкыд каремзэ вераз ни. Спортэз яратӥсьёс 10, 30 но 50 иськеме бызьылозы, пиналъёс 2 иськеме. Со сяна, ужась коллективъёс понна эстафета радъяськоз. Быдэс сюресэз ортчем муртъёслы марафонлэсь медальзэ сётозы, вормисьёсты кузьымъёсын пусъёзы. Чекерил огъетэ чугун сюреслэн кассаосыз дорысен нимысьтыз автобус ветлоз. Ӵукна понна таин ваньмыз. Нуналды умой мед ортчоз. Ӟеч луэ.